Jadi malam hari ini kita mau kretek-kretek dulu sama abang kita nih, Bang Antoni. Ya, mau dikretek-kretek supaya kita untuk infeksi tulang-tulang kita yang selama ini sudah untuk kegiatan. Jadi biar tulang-tulang yang selalu kita press dengan berat, beban dan lain sebagainya itu supaya dia bisa ya kita reposisi ya, kalau bahasanya itu direposisi supaya tulang-tulang ini kembali ke posisinya yang sebenarnya ya gitu ya. Bang Antoni, nanti teman-teman yang pengen lihat ini adalah kretek-kretek yang satu-satunya yang ada di Nunukan. Ada juga nanti bisa dilihat YouTube-nya Bang Antoni apa? Nah, terapi Masis Antoni. Nah, nanti teman-teman yang mau lihat bagaimana prosesnya bisa dilihat di YouTube-nya Bang Antoni di terapi Masis Antoni. Sekarang ini kita saksikan bagaimana terapi masesnya, kretek-kreteknya yang hanya ada satu-satunya yang ada di Nunukan. Oke, ikuti terus. Belum mau udah bunyi sedikit bang tadi bang. Pak. Gila. Wah, mantap. Memang. Selama ini kita cuma bisa lihat di YouTube, di TV, ternyata malam hari ini bener-bener kita praktekin bener nih seperti ini. Iya, bareng ya? Oke. Gila. Masuk tuh. Ada deh. Oh gini, oke. Aduh. Gimana? Bawa. Gimana bang? Yang berwarna kamu. Aduh. Iya mas sini. Ya. Ditarik. Mantap. Gila. Aduh. Saya yang lihat aja. Kayak tulang-tulang dari mulai leher sampai tulang ekor tuh kekompres semuanya. Jadi saya yang lihat aja ngilu. Bener-bener rasanya kayak saya
bener-bener kayak di ini tulang susunan tulang nih kayak dicabut gitu kan. Jadi yang selama ini kita tuh terkompres semuanya ya, terkompres, ketekan, kita bawa beban, kita pakai olahraga, angkat berat dan lain sebagainya. Jadi yang tulang selama ini ketekan, wah ini kita ini apa? Reposisi lagi ya kan, kita tarik lagi semuanya. Bener-bener. Bener-bener. Wah. Mantap. Luar biasa. I'm on my own, broken and alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. I'm searching for the lost and found.